Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pihamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramutyon ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Jamita di Minggu Paskah Parjulu perningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus di tanggal sia April 2020 tolu. Imana tersurat di Kolose bidu tolu ayat sadaro di ayat 4. Dohot topik Minggu rapon Yesus dipahehe dibangkitkan bersama Kristus. Ujahama dihita sonoma di dok hata ni Tuhata. Asa molo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus, jalahi hamuma akan digijang. Ai disido Kristus hudul disiamun ni debata. Akan digijang ima parohaho kamu, unang ma akan ditanoon. Anu nga mate hamu jalabunido ngulumuna rapon Kristus di bagasan debata. Alai ia dunggabe patar sugut Kristus hanguluatai, disima gabe patar nang hamu rapon ibana di bagasan hasangapon. Ima hatani Tuhata. Selamat Paskah madihita saluhutna. Hamu aka dongan sahaporsiaon somalna jamita di parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus manang di pesta Paskah na parjulu nasai tarayahor rupani siganuk tauni umumna sai sian evangelium nau patido diedet nagabi jamita dihita. Misalnya sian Matius 20 ayat 1:10, Yesus Markus 10 ayat 1:10, Yesus Lukas 24 ayat 1:12, manang sian Yohanes 20 ayat 1 rodi ayat 20. Dungi sadipatu bigihon akapar jamita matuhita berita nang kronologi hakeheon ni Jesusi. Aka buru-buru na lahu tu tanomani. Si Maria Magdalena, si Maria ni si Jakobus, si Salome, si Johanna. Dungi kubur yang kosong. Dungi muse masa lalu bulun mangukap tanomani. Dungi diberitahom mamusiarong disiarong na tangis. Arong na kecewa ala sojupang sabe Jesus disi. Wala sape-sape na namarupani pihak di tanomani. Dungi adong kecurigaan niya kaburu-burui doho tak kasisian ni Tuhan Yesusi. Mungkin adong nama buat bakke ni Yesusi. Dohot akka berita na asing dope berkaitan tu haheheon ni Yesusi. Ima somalna jamita di pesta Paskah Parjulu na tape hutihu na salilingon. Alayang di pesta Paskah sadarion tanga pala baritai nagabe fokus ni jamita dihita. Atik periko doi boto otta. Alai adong ma informasi dohot penekanan nalubi rumikot sian sekedar berita manang sejarah ni haheheon ni Yesus Kristusi. Hamu kadongan tutur pukon mengkonfirmasi tuhita paling tidak dua hal. Na perjulu na naing dikonfirmasi bahkan ditegas sotu hita ima narap mate jalan narap hehe dohita dohot Jesusi marhite hama mate dohot haheheon nai. Jadi takas dua di bidu 2 ayat 20 anggo naung rap dohot Kristusi hamu mate nina rupani disi. Apabila kamu telah mati bersama-sama dengan Kristus. Yesui di ayat sada trupuk tai asamolo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus ninna. Apabila kamu dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus. Lebih tumakas ma muse didok di bidu 2 ayat 12. Ai rap tartanom dohamu dohot ibana dina tardidi hamu. Laus di bagasan ibana do rap hamu dipahehe. Dina gabe porsea hamu dihaguguon ni debata. Napaheheon ibana sian aka namate. Ima konfirmasi na parjulu marhite trupukon. Na paduahon akan naung dipahehe rap dohot Jesusi marhite padidioni
akan na digijangi ma di parrohahon. Unang ma akan na ditanuon. Akan na digijangi ma dijalahi. Molo di Alkitab terjemahan baru 2 na bura di lonsingi rupani didokdo disi carilah hal-hal yang di atas di mana Kristus ada duduk di sebelah kanan Allah. Pikirkanlah hal-hal yang di atas bukan yang di bumi. Jadi dang hata perkara be dipake songon na jumpa kita di terjemahan lamai alai nunga hata hal-hal. Idu tutu hati akamang duho taminang muluta bigi hata perkara mamitor tu hal-hal nane hatip do laho rohata. Dungi taksi luluan perkara te. Anggo terjemahan na di hata bataki macai api dunian. Hata majalahi do di dohot hata parrohahon. Jadi dos songon Alkitab terjemahan baru 2. Hamu kadongan molo didok jalahi jala parrohahon hamu mana digijang akadia do nanidok nana digijang. Jala molo didok akan ditano akan dia musemai. Hamu kadongan asa jumpa kita hatorangan taringo tu si ikut jahot tado ayat sebelum dan sesudah turpuk tahun. Ayat disido jumpa kita hatorangan na lubi tu makas dope. Molo tajahan no di bidu 2 esa plon tu 20 tolu dohok bidu tolu esa 5 tu 10 sada di jolo ni turpuk tai akauman nani dok na akan ditanoon. Misalnya si pangano dohot si inumon. Jadi akahalak nasai holan memikiri dohot sibuk dengan si pangano dohot sinumon ima akan nasian tanuon. Aka pesta-pesta poltak ni bulat di do rupani hari raya. Dungi hari sabat ngulu na marsipaula berpura-pura unang sibuk dengan aturan-aturan buatan manusia. Unang jamon, unang panganon, unang tioponin na rupani disi. Permainanon, hahodaron, riting ni roha, hisap-hisap na roa, pangahution, perdebataon na leban, rimas, muruk, hajahaton, pangicahion, dungi hata baraksi, kata-kata kotor. Misalna say olo depe madok budat nin na rupani satabi, baru muse pergabuson, songon hata ni edeyate, pargabuson mi maaha nanay. Jala molo didok akan na digijang buy majahota di bidutulo ay 12 sahato ay 17. Jadi molo dijaha disi tajaha disi akauma diguari disi. Para sini rohaon situtu habasaron haserepon labok ni roha labas ni roha roha na masipau neunean maksudnya sabar terhadap orang lain. Alai digijang ni saluhu nai imahaholongon ni roha. Dameni Kristus mengarajai di bagasan rohamuna. Akaima na digijang. Jadi adong na ditanuon molo tabereng rupani jumlah na hira nagawi gumudang rupani akan na ditanuon. Sian aka na digijangi. Molo hucatat 10 akan na ditanuon hape na digijangi si jalahan holan walu do rupani. Hamu kadongan Apostel Paulus madok jolma na ibaru manang manusia-manusia baru ima akan naung hehe rabduho Jesusi. Dangadong iberni'i songon halak na mergati baju manang mergati pahean menanggalkan pakaian lama dan mengenakan pakaian baru. Molo di ayat sia dohot ayat 10 wididok ay nunga ditanggali hamu jol mana buruhi rab dohot aka pa rulauna. Jala nunga disoluko kamu nai barui na pinai baru asata dauna rupani natumopa ibana. Hamu kadongan sian pangatusianon bui madohonota ia akana marpesta pasca ima akahalak naung margati pahean naung sumulukon pahean nai baru na hinalomohon ni tuhatai. Jala na mananggali pahian na buruhi songon naung tapa adar digijangi.
odo makna ni pesta Paskah nuaeng dihita. Jadi halak namar Paskah berani ibana berganti pakaian, menanggalkan pakaian lama, yaitu hal-hal yang duniawi. Ima songon natagwari di gijang nak keningan, dan selanjutnya mengenakan pakaian baru, yaitu hal-hal yang di atas. Halak namar Paskah dak sibuk dengan hal-hal yang di bumi, tetapi sibuk dengan hal-hal yang di atas. Tidak memusingkan dirinya dengan hal-hal yang di bumi, tetapi kepingin mencari dan melakukan hal-hal yang di atas. Unang songon kaset manang VCD iya tiak kamang doho tamuina nami. Kasetnya, kaset baru, atau VCD-nya bisa VCD baru, tetapi lagunya tetap lagu lama. Omana nidok na daur ulang ate. Jadi arong dosongoni kaset atau VCD baru, kesing nai rupani baru, alai anggo lagunya tetap lagu lama, lagu zaman dahulu. Jadi bodo songoni rupani kesing na duna berubah, kesing ni jolmai duna berubah. Anggo pangalahona tong daka pangalaho na rubii, pangalaho na salpui. Alania kamang doho tamuinang aka na marpesta Natal, marpesta Paskah maksudna, ima akan naung pida inganan, sian inganan hahulumun tu inganan hati uron. Akan na marpesta Paskah, ima napida tempat dari tempat yang gelap ke tempat yang terang. Jadi songon hatani edde taido na di buku edde 400 sadai. Una ko saidina hulum tu natiuri watong. Ido didok di hatani edde tai. Jadi akahalak naung marpesta Paskah, naung makalason hahehion nitu hatai, ikon barani ibana mergati pahean, mananggali akapahean pahean na buruki, ima songon natagwari na digijang nakining ani. Jala sumulukon pahean na ibaru, tong do songon naung tagwari digijangi. Jala iko barani ibana berpindah tempat, sian tempat na lama, sian na hulum, tu tempat na ibaru, tu tempat na tiur. Atong unang behita saidina hulum, pida mahita tu na tiuri. Amen, martangi yang mahita. Moliate ma diho Tuhan di hatam no kubigi hami. Sai pasu-pasuhom may dihami, asa diperbuho katami parbue na denggan. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.